11 ял тӑрӑхӗ халӑх пуҫарӑвӗ республика программине хутшӑннӑ. Килти хушма тата фермер хуҫалӑхӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышӗпе сӑвӑм ӳснӗ. Ҫӗмӗрле районӗ ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗ. Канашлу Турханти физкультурӑпа спорт керменӗнче иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ, тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Район тилхепине тытса пыракансемпе Михаил Игнатьев пӗлӳ учрежденийӗсенчи ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗ. Графикпе килӗшӳллӗн ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне муниципалитетри ҫичӗ шкул ултҫӗре яхӑн ачана йышӑнма хатӗр пулмалла. Вӗренӳ тытӑмне аталантарма кӑҫал республика хыснинчен района 56 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗлле социаллӑ объектсене, ҫурт-йӗрсене лайӑх хутса ӑшӑтма хатӗрленӳ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленӳ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне халӗ тӑрӑшса хатӗрленетпӗр. Вот ҫитес вӑхӑтра тата унта укҫа-тенкӗ яратпӑр 4 миллион таран туса хатӗрленсе ҫитме. Ну, унта ӗнтӗ парӑмсем кӑштах пур пирӗн, миллион ытла парӑмсем пур. Мӗнпе газпа хутса ӑшӑтнӑшӑн ҫав парӑмсене парса татма тӑрӑшмалла. Ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем япӑхах мар. Ҫур ҫулта туса илнӗ продукци калӑпӑшӗ 138 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсене 2 миллион та 400 пин тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳнӗ. Усӑ курман 5900 гектар ҫӗр лаптӑкӗнчен ҫуррине кӑҫал пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫак ӗҫе инвесторсене явӑҫтарнӑ. Ял хуҫалӑх продукцине тирпейлеме Хӗрлӗ Октябрьпе Юманай ял тӑрӑхӗсенче икӗ кооператив йӗркеленӗ. Ҫакӑ ҫӗр ӗҫченӗсене пӗрлештерме, халӑхран пухакан сӗт хакне ӳстерме пулӑшмалла. Кооперативсем конкурссене хутшӑнса грант илме пултараҫҫӗ. Ӑнсӑртран тупӑннӑ кайӑк-кӗшӗк грипӗ вара лару-тӑрӑва йывӑрлатнӑ. Пирӗн Кураккасси ялӗнче вӑл япала тупӑнчӗ. Халӗ ӗнтӗ пӗтӗм ветеринари ӗҫӗсене унта туса ирттереҫҫӗ. Ак халӗ паян кӑна пӗтӗм чӗп-чӗпе унтан пуҫтарса вӗсене ӗнтӗ пӗтереҫҫӗ унта. Кунсӑр пуҫне кайран тата тепӗр 21 кун карантин мероприятийӗсем пулаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн районта 13 проект пурнӑҫланнӑ. Уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе ҫичӗ ялта хытӑ сийлӗ ҫул сарнӑ, масар ҫинчи ҫуртсене ҫӗнетнӗ. Район ҫыннисен республика Пуҫлӑхӗнчен ыйтмалли нумай пулчӗ. Вӗсене ҫулсемпе кӗперсене юсасси, Чӑвашавтотранс предприяти йывӑрлӑхра пулнине кура халӑха турттарас ӗҫе епле йӗркелесси кӑсӑклантарчӗ. Магарин тата Хӗрлӗ Октябрь ял тӑрӑхӗсем интернет ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пӗр ыйтӑва та тимлӗхсӗр хӑвармарӗ, пурне те татӑклӑ хурав пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Игорь Ульянов.